Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Merkredi le 21 Mars. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Air Seychelles pe zwenn son travayer osize son plan pour koup lakantite travayer ki sa lakonpannyen i annan. Lazans Transpor lo Later i kas kontra avek kontrakter ki ti pe fer proze semen Laveni Bois de Rose. Sesel in fer en bon performans ekonomik pandan sa dernyen 6 mwan, me par kont Labank Santral pe al reser son polisi moneter pour asir stabilite finansyel. E mazorite bann zanfan lekol Nizeryen sorti dan lavil Dachau ki bann militan ti atrape mwan pase in ganny large. Nou vwar bann detay. I annan rapor ki anviron 200 dimoun pou perdi zot plas travay kot Air Seychelles. Dapre sa ki dimoun pe dir lo rezo sosyal, i annan 126 dimoun ki travay abor avyon e 76 ki travay dan bann pozisyon administratif ki pou ganny fer aret travay. SBC in kontakte Air Seychelles, zot pa'n konfirm sa ki medya sosyal pe dir, me selman zot in dir ki zot in konmans rankontre bann travayer par group. Zot dir ki enn fwa ki zot in fini zwenn tou travayer, la zot ava koz avek lapres. Sa bann rankont i sipoze fini ver Vandredi. Minis responsab pour lavyasyon sivil, Maurice Lousteau-Lalanne, i ekspekte fer deklarasyon dan Lasanble Nasyonal semenn prosenn. Nou rapel ki Air Seychelles ti anonse resaman ki i pou plito konsantre lo bann vol rezyonal. Dernyen vol Paris-Lafrans i mwan prosen, le 24 Avril, e i osi annan British Airways ki pou konmans son bann vol Sesel Dimans. Travay pour konstri en ronpwen ek semen kot Laveni Bois de Rose in arete pour en pe letan. Sa i akoz Lazans Transpor lo Later, SLTA, in repran kontra avek sa kontrakter ki ti pe fer sa proze. Sef Egzekitif SLTA i dir rezon ki zot in termin kontra sa kontrakter i akoz retar pour fer sa travay e i annan bann louvraz ki'n fer ki pa lo standar. Kontrakter Onivo Construction i dir ki rezon zot pa'n kapab fini sa proze i ki zot ti napa letan pour mobiliz zot bann resours avan proze i konmanse e ti annan travay an plis ki zot ti bezwen fer. Travay kot Laveni Bois de Rose ti'n konmanse an Septanm lannen pase e ti sipoze terminen ver lafen Fevriye sa lannen. Sa proze i enkli konstriksyon en ronpwen pa tro lwen avek hypermarket e i pou annan en semen ki pou annan kat lane. Lazans Transpor lo Later, SLTA, i dir ki pour en pe letan, zot in remarke ki kontrakter ki ti'n ganny kontra pour fer sa proze, lakonpannyen Onivo Construction, ti napa ase resours e son kalite travay pa ti lo standar. Sef Egzekitif SLTA, Parinda Herat, i dir ki zot in diskit avek sa kontrakter plizyer fwa pour ki i amelyor son travay e fer li dan en peryod letan ki rezonnab. Kantite travayer ki ti annan lo site e osi progranm travay ki ti pe fer, i pa ti satisfezan pour nou. E osi annan serten louvraz ki'n fer parey bann curb ki'n mete ki nou pa satisfe avek, nou pou bezwen kase, refer. E osi, prensipalman sa retar ki ti pe gannyen pour delivre louvraz. Sa ti bann pwen prensipal pour nou terminate son kontra. Mwens ki 50% proze ki'n ganny konplete. E li in apros nou pour extend son letan par ankor 4 mwan, ki pour nou i pa akseptab. Depi 2007, lakonpannyen Onivo Construction pe fer travay Sesel. Direkter sa lakonpannyen konstriksyon, Msye Liu, i dir ki rezon zot pa'n kapab konplet sa proze an Fevriye i akoz ti annan en mank siman lafen lannen pase e zot pa ti ganny letan pour mobiliz zot bann resours avan zot konmans sa proze. I dir ki ti osi annan travay an plis ki zot in bezwen fer. We were supposed to demolish the old administration office after we make the new ones, the new for STC. This administration office on the BOQ is only 94 square meter, but actually, the new one is 128 square meters, which is much, much bigger than the original one. The tiling works, like the air cons, like all the septic tank, soakaway pit, the external work, the sewage system, which are new, is out of the contract. Originally, we have extra land to the existing road. But to avoid the trees to be cut, which is instructed by the client, we have to move the sidewalk to the marsh side, which was more difficult to work and it is subject to the tide. And then we have more rock bedding work to do and more digging, more backfilling. which takes more time because the tides are restraints. Kontra orizinal sa proze i kout anviron 14 milyon roupi e SLTA i dir ki sa kontrakter in konplet anviron 30% louvraz. Sef Egzekitif SLTA i dir ki zot pou pey sa kontrakter louvraz ki in fini fer, me pa pou enkli okenn travay ki zot pou bezwen kase e refer. Prosedir pou retender sa proze in konmanse avek lide ki travay ava fini dan 2 mwan edmi apre ki kontra in donnen. Sesel in fer en bon performans ekonomik pandan sa dernyen 6 mwan avek en to krwasans plis ki 5% e i anons pozitif pour 2018. Se lekip Fon Monneter Enternasyonal ki'n fer sa deklarasyon apre ki in termin son misyon isi. Pandan sa de dernyen semenn, sa misyon IMF ti pe evalye progre makroekonomik pei, e sa dan kad en lakor ki IMF ek Sesel ti sinyen an Desanm lannen pase, kot IMF pe kontinyelman donn gidans e konsey lo bann meyer pratik pour agrandi e mentenir stabilite ekonomik pei. Pandan zot dernyen misyon isi 6 mwan pase, sa lekip ti'n etabli bann target ki zot in vin evalye, e sa ti konsern deviz etranzer, sirplis dan bidze gouvernman avan i pey son det, e det Sesel par rapor avek son prodwi domestik brit oubyen GDP. E dapre sef sa misyon, Sesel in zwenn sa bann target e fer bon performans ekonomik. The economic performance has been strong, with growth exceeding 5% on the back of strong tourism activity, strong performance by the fishery industries, and also strong private credit. Inflation has been estimated to be around 3.5%. The growth outlook for 2018 is positive, but the current account deficit is still elevated, and inflation is increasing on the back of high credit growth to the private sector and the second round effect of the higher oil prices that we've seen, and also some potential effect of administrative measures. Parmi bann mezir ki sa lekip IMF in rekomande, i ki pei i annan en lalwa efektiv kont blansisaz larzan e osi dan sekter finansyel offshore, kot i annan bann stratezi kler e transparan pour anpes krim finansyel anliny avek bann meyer pratik enternasyonal. Bann defayans ki Gouverner Labank Santral e osi Minis Finans i dir pe ganny adrese. Se bann tranzaksyon ki met retar devlopman en pei. E alor nou bezwen adres sa. E byensir nou bezwen regard lalwa. E tre nouvo nou pou bezwen anmenn sa lalwa devan Lasanble pour zot konsider bann amannman ki nou le fer pour fer sir ki donn Sesel en bon limaz aleksteryer. Sirplis bidzeter avan ki Sesel i pey son det an 2017 ti plis ki sa target 2.5% ki IMF ti'n etabli e ki i swete a kontinyen ogmante an 2018. Me pour kontinyen konsolid lo sa bann lakonplisman, IMF in averti lo lenplimantasyon sa bann gro proze ki'n anonse dan diskour Leta Lanasyon. It will be important, basically, not to increase the debt burden of the country to finance big projects. It will be important also to identify all the risks that will be associated with these projects. We've met with the authorities, we've discussed this, and they are aware of these issues, and we are confident that they can manage those risks and continue to preserve the good economic performance. IMF pou vin fer son prosen revi ankor dan 6 mwan. Labank Santral in dir ki pe al reser son polisi monneter byento, parey IMF in osi rekomande. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki sa i neseser pour retir en pe roupi an sirkilasyon avek bi redwir demann pour kredi, sirtou pour konsomasyon, akoz lentere lo loan i normalman monte. Manmzel Abel i dir ki gran logmantasyon dan loan pour konsomasyon i met presyon lo deviz etranzer e fer zot vin pli ser, ki afekte pri komodite e servis. To lenflasyon pe kontinyen monte e aktyelman i anviron 3.5%. Nou konnen pour dir konsomasyon i relye avek lenportasyon. Nou en pei ki depann lo lemonn eksteryer pour sa ki nou servi konman prodwi e servis, e okenn logmantasyon dan kredi ki al dan konsomasyon vedir plis demann pour deviz, e sanmenm sa ki nou war sa depresyasyon ki nou pe war lo dolar sirtou an se moman. E lo en pwennvi teknik, nou pe met devan Board ki nou ser en pti pe nou polisi monneter dan sa bann mwan ki pe vini pour redwir en pe sa presyon ki nou war. Akoz en kontinyasyon dan depresyasyon roupi i afekte a longer ditan lenflasyon. E nou konnen pli ou bezwen plis roupi pour aste 1 dolar, vedir komodite ler i antre dan pei, son pri pou vin pli eleve. E sa i afekte lobzektif prensipal Labank Santral ki mentenir stabilite dan pri. We also think that the level that credit growth has reached is worrisome and, if not attended, can create some problems. Also, it really raises questions about the quality of the growth of the economy, because as the economy has been growing, which is a positive sign, we also have to look at, well, what is driving this growth? And an economy which is growing just because of credit growth doesn't have a quality growth. So we have to look at the quality growth. We'd rather see an economy which is growing thanks to investment rather than consumption, especially if it increases at a very, very rapid pace. It also has an impact on the international reserves of the central bank, because as the specific case of Seychelles, where a lot of this credit growth ends up in higher imports. So these imported goods are also reducing your foreign exchange reserves, and you still want to have an adequate level of foreign exchange reserve because this is the buffer that the economy has for external shocks. Sef Egzekitiv Credit Union in koz lo bann lavantaz sa korperativ. Manmzel Ingrid Sinon ti pe koz a lokazyon 48yenm laniverser sa korperativ ki ti yer. Seychelles Credit Union i en korperativ. Bann manm i met larzan ansanm pour ofer bann servis finansyel. Lorizin sa lenstitisyon i komans an 1970. Zofisye ansarz finans kot Credit Union, Jessica Larue, i dir ki sa letan zot ti ganny bokou led pour zot kapab kontinyen. Sa in kapab ed nou pour nou kapab self-finance by 1989. E si pa ti sa bann devlopman, mon asir Credit Union petet pa ti pou arive a zistans kot i ete ozordi, avek plis ki 15,500 manm. E nou asset size, as at Desanm 2017, ti 373 milyon. E sa i en gro achievement. Sa lenstitisyon i ofer plizyer prodwi finansyel ki pa zis bann loan konsomasyon, me osi pour pti biznes. Sef Zofisye Egzekitiv Credit Union, Ingrid Sinon, i dir ki par ed zot manm devlope endividyelman, sa i ede pour kontribye dan lekonomi. Ler ou vin en manm Credit Union, ou annan de kont. Ou annan en savings account ki ed ou fer ou tranzaksyon toulezour, e ou annan en members shares ki ou kontribye ladan, e li i pli long term. Nou get ou shares tou le lannen pour pey dividends lo ou shares, sa kantite ki ou annan. So sa i en fason pour ankouraz manm pour met plis larzan dan Credit Union. I ed bann manm pour devlop zot finans e i osi ed Credit Union pour li servi sa larzan pour donn loans. Nou pa zis ofer loan pour devlopman personnel, me nou ofer loan pour biznes osi. Nou annan pour ledikasyon, nou annan pour medical, so ler nou pe gete, nou ed en manm dan tou laspe son lavi. Lo kote loan konsomasyon, sa labank i dir ki zot ofer bann pti loan pour letan festivite, kot zot manm i kapab pret ziska 15,000 roupi ki zot peye dan en an. Zot dir ki sa bann kalite loan i pli fasil pour zot manm ranbourse akoz i pa en gran kantite larzan. Zot vizyon pour lavenir, Labank Credit Union i dir ki zot pe mazin donn zot kliyan bann lezot fason pour tir ouswa servi larzan, parey ATM, internet, ouswa menm en fason peyman pour bil PUC. Me sa, zot in dir, i tou depan lo zot manm e si sa bann prodwi i relevan pour zot. Bann zofisye Credit Union ti pe eksplik rezondet sa korperativ pour lokazyon zot 48yenm laniverser ki zot ti selebre Lendi. A lokazyon lazournen Down syndrome ozordi, en pti rankont ti fer kot lekol eksepsyonnel pour selebre sa lazournen. Sa rankont in organize par en group sipor pour bann paran ki zot zanfan pe viv avek sa dezabilite. Jayden Esparon in ganny dyagnoz avek Down syndrome depi nesans. La, a laz 4 an, Jayden i en zanfan tre aktiv e zwaye. Anita Roseline i manman Jayden. Ler Jayden ti ne, son lannmen dokter ti dir mwan pour dir i Down syndrome, mon ti aksepte. Mon ti pran li en pe fasil akoz mwan paran ki annan pasyans avek zanfan. E mon dir sa bann manrmay koumsa, fodre mon annan pasyans avek. Mon mesaz ki mon annan pour bann paran ki annan zanfan Down syndrome oubyen nenport ki dezabilite, napa nanryen pour zot kanmi, pour zot mars ek zot zanfan, akoz zot en zanfan kanmenm, zot dezabilite. Zisteman, group sipor pour bann paran ki zot zanfan pe viv avek Down syndrome ti organiz en rankont kot lekol eksepsyonnel a lokazyon lazournen Down syndrome ki tonm ozordi, Merkredi le 21 Mars. Letan i ti pe adres bann zanfan e paran, tyermenn sa group sipor, Mona Marie, ti fer sorti ki i swete ki bann zanfan ki pe viv avek Down syndrome i ganny rekonnet dan kominote. Nou ti a kontan bann lezot paran i pran kontak avek nou kot lekol eksepsyonnel pour nou zwenn ansanm pour promot entegrasyon sa bann dimoun dan lakominote. Nou rekonnet ki zot annan plizyer dezabilite e zot annan abilite pour fer en kantite keksoz. Pandan rankont ti osi annan en prezantasyon par Madanm Melina Amede, en zofisye Minister Lasante ki travay avek bann dimoun ki annan difikilte pour koz byen. Madanm Amede ti koz lo bann keksoz ki nou devret konnen e kwa ki nou kapab fer pour ed bann zanfan avek Down syndrome. La ki zot annan en group sipor, pourkwa pa zot zwenn ansanm ek sa group sipor pour zot kapab siport kanmarad, par koze, nou aprann ki bann difikilte zot pe gannyen. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde. Pour termin rankont, pret laparwas ti fer en pti benediksyon pour bann zanfan e paran. Sa lannen i fer 45 an depi legzistans Park Marin Sainte Anne. Pour selebre sa lakonplisman, bann volonter konservasyon, zanfan lekol ek bann o zofisye dan gouvernman ti al lo en zournen leksplorasyon kot vye baz NYS lo zil Sainte Anne. Lot aktivite ti en legzibisyon kot Mize Listwar Natirel. 45 an depi legzistans Park Marin Nasyonal Sainte Anne e 248 an apre ki bann premye dimoun ti reste lo zil Sainte Anne an 1770, en group dimoun sorti kot lotorite Park Marin Nasyonal, diferan group konservasyon e zanfan lekol in kapab eksplor labote ek listwar sa zil. Mwan, mon krwar laplipar dimoun ki'n vini ozordi zot pou vreman apresye. Akoz pour en bon pe zot, i petet premye fwa ki zot ganny sa sans pour debark lo Sainte Anne, zot ganny sa sans pour zot vwar sa park maren avek en lot lizye, ki zot pa pe debout mare pour zot gete. Zot ti vizit landrwa kot NYS ti ete, zot ti osi fer lasas trezor ek konpetisyon kayak. Nou'n fer vizit lo bann trails, nou'n war kote NYS ti ete, bann vye buildings, bann ruins, epi nou'n ariv lo lans Anse Cabot. Mon krwar i vreman enportan akoz i rasanble dimoun ansanm pour montre zot lenportans ki konservasyon epi bann park maren dan lo Mahé i ete. Park Marin Nasyonal Sainte Anne in osi eksperyans blansisman koray. Responsab sa park maren, Bernard Bijoux, i dir ki annan lespwar ki sa bann koray pou retourn dan bon leta. I annan bokou keksoz ki pe ganny fer, bokou dimoun konmela i sansibiliz byen lo kote laspe lanvironnman. Mon krwar bokou Seselwa ki pe pran lanvironnman, pe met devan, ki mon krwar sa i enportan, i zwe en rol ki pour ede pour sa proteksyon, akoz la i demann en kantite, en kantite pour retourn dan sa parey i ti ete avan. Pandan ki sa group dimoun ti eksplor Sainte Anne, dan Mize Listwar Natirel lo Mahé, bann zanfan lekol primer Beau Vallon ti egey lasal avek bann zistwar lo Park Marin Nasyonal Sainte Anne. Osi kot mize, Minis responsab pour lanvironnman, Didier Doglé, ti koup en gato an loner 45yenm laniverser sa park. 45 an, i en kantite lannen, e mon krwar pandan sa peryod nou'n vwar tou sort keksoz ki'n arive avek bann diferan progranm ki gouvernman in met an plas. Me an zeneral, ler mon regard lakantite ranger, lakantite dimoun kalifye ozordi ki pe travay dan National Park, ki annan skills, ki annan knowledge, ki annan abilite pour manage sa bann landrwa, mon krwar pour dir nou'n fer en gran lavans opre ler mon ti konmanse an 1979. Sirman, en sit inoubliyab pour bann viziter, travayer ek manm konservasyon ki ede protez sa landrwa, i espere ki sa park maren ava selebre ankor bokou plis lannen legzistans. State House in dir ki dimoun i devret fer atansyon danze transfer larzan atraver internet oubyen met zot lenformasyon personnel lo rezo sosyal. Dan en kominike, State House in dir ki bokou dimoun in perdi larzan atraver bann profil ki pe fer krwar zot Prezidan Larepiblik, Danny Faure. E la State House in konfirmen ki Prezidan Larepiblik i annan en paz Facebook ofisyel, i napa enn personnel e i pa fer konversasyon prive avek sitwayen lo rezo sosyal. Lasosyasyon Lions Club ti fer en lamars yer pour komemor lazournen kot bann dimoun atraver lemonn i obzerv lazwa de viv. Sa lazournen i ganny obzerve tou le 20 Mars. Minis pour Zafer Lafanmir, Jeanne Siméon, ti osi dan sa lamars. Nou pa le bann inosan soufer. Nou anvi konprenezon parmi tou dimoun ek tolerans relizyez. Sete enn de sa bann fraz ki ti lo bord sa bann dimoun ki ti dan sa lamars pour lazournen lazwa de viv. Minis pour Zafer Lafanmir i dekrir lazwa de viv konman en eleman neseser dan lavi tou dimoun. E se pour sa ki son minister in zwenn ansanm avek Lions Club dan sa lamars. Prezidan Lions Club, Kesha Boudia, i dir ki sa lamars in fer pour promouvwar sa lazournen. Ozordi en World Happiness Day, so Lions Club, bann manm Lions Club in zwenn ansanm pour komemor sa zour e make people aware that wi, nou tou nou bezwen viv dan en lazwa, dan happiness, akoz dan lemonn partou ou pe regarde ki annan bokou krim ki pe arive, bann zanfan pe soufer, bann sivilyen pe soufer, so zis nou pe met dimoun okouran, aware ozordi ki it's a World Happiness Day, so we deserve to be happy, all of us on this planet. Sa lamars ti konmans kot Orion Mall, pas Laveni 5 Zen e al fini deor kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS. Minis pour Zafer Lafanmir, Jeanne Siméon, i dir ki i en lazournen ki Nasyon Zini i komemor toulezan, e osi en lazournen ki demann bann endividi pour reflekte e osi selebre lazwa. Diferan pei i fer diferan keksoz, e pour Sesel, Lions Club of Seychelles in organiz sa candlelight march, akoz nou vwar pour dir konman en nasyon e osi konman bann endividi, nou bezwen fer sir ki lo plan personnel nou happy, nou kontan, nou zwaye. E osi lo plan nou pei, nou pei bezwen fer sir ki son bann sitwayen i nobou kapab enjoy happiness e sa i take care of zot welfare, akoz si ou pei i pran swen avek ou lo tou plan sosyal, edikasyonnel, etsetera, ou pou en endividi ki pou zwaye, ki pou annan en bon, santi ou dan bon well-being, parey nou dir. Happiness is definitely not elusive, and it can be found in the very simplest of things. It really doesn't cost much for someone to be happy, and happiness is definitely contagious. Swe Minis pour Zafer Lafanmir se ki bann dimoun a konnen ki mannyer pour fer zot zwaye. SBC in ganny en donasyon en seri dokimanter lo lar avek L'Atelier de Cinéma de l'Océan Indien. Sa i vin dan kad lafet Lafrankofoni ki ganny selebre tou le 20 Mars. Sete avek en sanson par Lakoral Nasyonal ki Lasemenn Lafrankofoni ti ofisyelman konmanse. Sa lannen i fer 48 an depi ki i ti lanse an 1970. Pour ede promouvwar lalang franse, sa kolektif de prodiksyon, ki'n prodwi en seri 27 dokimanter lo lar, in fer SBC kado sa seri antye. enn ti ganny prozekte pandan sa seremoni. Sete Dokter Didier Moreau ki ti siny lakor lo lapar bann prodikter e Pat Mathiot lo lapar SBC. La collection de films que nous présentons là en première mondiale, elle s'appelle Abécédaire artistique. C'est un abécédaire en 27 films de 15 minutes qui sont racontés par le professeur Pierre Baquet, qui est un grand professeur d'arts plastiques de l'université de Paris-Sorbonne. Et de A jusqu'à Z, ça permet une initiation aux arts qui est assez remarquable. Pandan son mesaz pour Lazournen Lafrankofoni, Minis Joël Morgan i dir ki sa zour i fer nou mazin nou listwar. Nous fêtons la Journée internationale de la francophonie, convaincus que le français n'est pas seulement la langue des autres, mais qu'elle nous appartienne aussi. Il s'agit de la première langue qui a été parlée dans l'établissement par les premiers habitants de ces îles, ce que l'on appelle aujourd'hui les Seychelles, et dont nous en sommes les fiers héritiers et les ardents architectes. Lalang franse i en langaz ki ganny servi atraver lemonn. Sa ti pwen enportan dan mesaz Sekreter Zeneral Lorganizasyon Enternasyonal pour Lafrankofoni, Madanm Michaëlle Jean. Sete nouvo korespondan l'OIF, Msye Jacques Bell, ki ti lir sa mesaz. La langue française retrace la géographie du monde en créant des liens choisis entre des peuples, des déserts et des rizières, des îles et des continents, des forêts boréales et tropicales, des plaines et des montagnes, des peuples qui, sans elle, ne se seraient peut-être jamais rencontrés et qui, ensemble, peuvent témoigner de l'état de la planète. Pour komemor Lasemenn Lafrankofoni, pou annan lezot aktivite pandan sa semenn. Sesel pe zwenn larestan lemonn ozordi pour selebre Goûts de France, ki en aktivite ki selebre e promouvwar bann pla e lakwizin franse. Sa aktivite i tonm dan kad Lasemenn Lafrankofoni e in ganny organize par Lanbasad Franse avek sipor Board Tourizm Sesel, STB. 19 lotel e restoran in partisip dan sa aktivite. Sa lannen i fer katriyenm fwa ki bann restoran e lotel Sesel pe partisip dan sa aktivite Goûts de France, en aktivite ki selebre lo nivo enternasyonal ki promouvwar bann pla e lakwizin franse. Sa lazournen normalman selebre zis zour prentan dan lemisfer nor, e sa zour swar bann lotel e restoran i ofer kliyan bann pla franse. Sa lannen, 19 lotel e restoran isi pe partisip dan sa aktivite, sa akote plis ki 3300 lotel e restoran diferan grander sorti lo tou le senk kontinan. La gastronomie française a été inscrite l'année dernière au patrimoine immatériel de l'UNESCO. Et moi qui suis ambassadeur, diplomate, vous savez combien l'assiette, les arts de la table, la qualité d'une bonne nourriture amènent évidemment beaucoup de progrès dans la diplomatie et pour la résorption de certains conflits ou de certains problèmes, eh bien, on se réunit autour d'une table et c'est toujours grâce au chef et grâce à ce que l'on a dans les assiettes que beaucoup de problèmes bilatéraux, multilatéraux de l'humanité peuvent être résolus. Sa lannen, sa aktivite Goûts de France pe met an valer rezyon Aquitaine dan sidwes Lafrans, kot lavil Bordeaux i baze. En rezyon ki tre popiler pour bann diven, fwa gra e osi bann pla avek kannar ki bokou dimoun i apresye. Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel, Madanm Sherine Francis, i dir sa aktivite i anmenn plizyer benefis pour Sesel, ki enn bann destinasyon favori pour bann Franse. Tou sa bann restoran e sa bann chef ki pou pe partisipe dan sa edisyon, e menm tou bann lezot edisyon, zot osi vizib lo website Goûts de France e website tourism franse. So, endirekteman osi pou pe donn nou bann lotel, nou bann restoran e nou destinasyon vizibilite parmi tou sa bann larestan pei frankofonn ki pou pe partisip dan sa levennman. Me eski sa aktivite ki promouvwar lagastronomi franse i aksesib pour tou dimoun oubyen pour zis serten group dimoun ki ase eze? Tous les prix des hôtels, je l'ai vu dans les propositions que vous trouverez dans les menus sur Internet, tous les prix des hôtels, restaurants, et cetera, ont été très étudiés. Mais il est évident que d'abord, c'est un menu qui est un menu en général très élaboré, hein, complet. Ce n'est pas qu'un seul plat, c'est tout le plat. Donc, on se fait plaisir parce que la table, c'est un plaisir avec des amis et ça n'a pas de prix. Lazournen ozordi in tou an preparasyon pour sa aktivite Goûts de France, e sirman pwen for la aswar, se kot bann kliyan pe ganny sans degiste sa bann pla. Bann Baha'i lo Mahé, Praslin avek La Digue ti zwenn dan zot rezyon pour selebre zot lannen apre 19 an, pardon, apre 19 zour Karem. Ti osi loportinite pour zot bann envite konn plis lo lafwa Baha'i. Nou lekip ti pas kot enn sa bann rankont. Dan Sant Baha'i Victoria Rocklin, sete SC4 avek lakoral sa rezyon ki ti pe anim lasware. Nowruz, ki vedir nouvo lannen, i selebre par bann Baha'i atraver lemonn tou le 21 Mars. Nowruz i enn parmi bann gran lafet, e sa i enn aktivite ki fer dan tou kote i annan Baha'i dan lemonn, sa aktivite pe ganny fer dan diferan ler, me selman sa Nowruz i en zour enternasyonal. Nowruz was ordained by Baha'u'llah as the celebration of humanity's spiritual springtime. Kalandriye Baha'i i port 19 mwan, sakenn 19 zour. I swiv sistenm soler, ki vedir dek ki soley kouse, en lot zour i komanse. Baha'i i selebre zot lannen apre ki zot in fer 19 zour Karem. I reprezant en letan de zwa, en letan de festivite. I pa zis nou pe al dan sa lafet, me nou konnen nou'n fer sa Karem avan. It's, premyerman, spirityelman, physically, rejuvenate lekor. Apre la, nou selebre nou lafen Karem avek nou komansman lannen. Sa sware ti dominen par plizyer sanson ki ti pe pas mesaz lafwa Baha'i. Manm fanmir, zanmi pros ek partisipan ki pran par dan bann aktivite lafwa Baha'i ti osi prezan pour selebre Nowruz ansanm avek bann Baha'i. Moi, je suis de la foi hindoue, mon non-Baha'i. Ce qui est intéressant avec la foi Baha'i, ki moi, sa, personnellement, ça m'a beaucoup touché, ki mon apresye, contrairement à d'autres religions, i pa fors ou pour convert to Baha'i. Donk, zot very open to other religions. E so bann teachings, li universal, donk, menm as a non-Baha'i, you can follow and you can participate. Apre sa sanson, bann Baha'i Victoria avek zot envite ti zwenn deor pour dinen. Lapolis in raporte ki Rajan Shetty, aze 18 an, ki reste Roche Caiman, in manke, in raporte manke par son paran ozordi. Dapre son manman, dernyen fwa ki ti ganny vwar ti le 8 Mars 2018. Dapre rapor, Rajan i frekant Plaisance ek Les Mamelles. Lapolis pe demann okenn dimoun ki'n vwar Rajan ouswa ki konnen kote i ete pour pran kontak avek Kordgard Santral, Kordgard Mont Fleuri, ouswa avek son paran ou menm en manm son fanmir. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.